Sa ibong kan pag-uuran kasubagong aga, matyagang nagalat nin pasahero ang tricycle driver na si Tatay Romel kan syudad nin Legazpi. Mag-init o mag-uran, kay puwan niya daang maghigos para sa pigbubuhay niyang pamilya. Ay, tigmamati imi na nga po, dahil pangani po nag-aabot sa bagyo, tigmamati imi na po ang dipisil kang pag-anap ki pasahero. Pagalong po mag-anap ki pasahero. Araw nga po, oras kami bago makaali. Oh. Kaya kung pwede po, namamati man ni Mayor Garbin, tabangan mo man po kami sa mga para-tricycle ligi sa Bilog kang Legazpi. Paano po pagdaing biyahe ang bangka na mga aling rapo-rapo? Dahil man po kaming pasahero. Dulo na araw ka rin may bagyo. Pagalong po mag-anap ki kwarta, dulo na kung may estudyante kami. Dahil po kaming ipapakaon sa muyang pamilya. Digdiman lang kami po nagkukuha ki pang sustenir sa muyang pagpakaon sa pamilya. Sa ibong man kan maraot na panahon, pigbuksan man ni Tatay Sixto ang sadit niyang rolling store sa sentro kan syudad ni Legazpi. Inikayan sa iya man na pigkukuhaanin pang guro gastos sa uro aldaw. Andam naman da siya sa maluyang dilihensya ngunya na aldaw, darakan pag-uuran. Ayos na dahi ni, kaysaan halaton ang pag-uraw. Aron kayo ni, sa panahon na aron kayo ni, maluyahon talaga, tawara naman kimapasya ng tao. Nagbasa ka, sakali lang kami, makadilin siya, makapagmakal kipagkaon. So kung dahil kayo maluwas, wala kami ibang asa. Yung malanganap buhay mi. Sigun sa pag-asa, ang southwest monsoon o habagat na pigpapakusog kan duwang bagyo na pigbabantayan kan sa indang opisina ang padagos na makakaapekto sa Bicol puon ngunya na aldaw hanggang sa mga masunod na aldaw. Ngunya na si Mana, lauman na magiging mauran, darakan duros habagat. So lauman ta po ini yung paporpondong mga pag-uran, minsan may mga katamtaman hanggang sa makusog kita mga pag-uran din mapundo, then mauran na naman liwat. Kumbaga aro po kay ng karakteristik kang southwest monsoon kang habagat. Minsan mapundo ang pag-uran din, may mga pag-uran naman kitang mararanasan. So ang ang advice ta sa toy mga kababayan, maging alerto po kita perme sa toyang kapalibutan, lalo na duman sa mga naka-arestar sa mga low-lying and landslide prone areas. Dahil nga may mga weather advisory kita ngunyan na posible nga ang mga katamtaman hanggang sa makusog na pag-uran. Mientras tanto, saro sa duwang bagyo na pigmomonitor kan pag-asaan nasa luwas pa kan Philippine Area of Responsibility. Mantangan saro ay nabilog sa PAR. Ang nasa luwas kan PAR ang nasa kategori ng tropical storm na may international name na Kulasa o local name na Helen. Posibleng maglawgi ni sa PAR sa agang Banggi asin maluwas sa Miyerkules na aga. Tatahakon kay ni ang tinahak ni bagyong Ferdy. Gustong sabihon, daiman ini makakaapekto sa nasyon. Alagad ang nasa laog kan PAR, ang nasa kategori ng tropical depression na may local name na Hener, na malandfall sa Isabela o sa Aurora area sa aga. Daiman ining direktang makakaapekto sa Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.